ABSL Forum 2026 in Wrocław. I think it has been a fantastic conference with 1,500 people, with Geoffrey Hinton, the godfather of AI, coming and talking about what AI really means for the industry. As you know, the industry in Poland now counts 500,000 people and accounts for more than 6% of GDP. So it's been very important here, first time in Wrocław after 18 years, to be able to debate what this really means for our industry, for Poland, and of course for Wrocław. Rozmawiamy dzisiaj o sprawach ważnych i trudnych, bo jesteśmy u progu rewolucji sztucznej inteligencji. Wrocław jest dzisiaj stolicą nie tylko biznesu, innowacji, ale przyszłości gospodarczej naszego kraju. Mówimy tu o sztucznej inteligencji, ale mówimy też o algorytmach, o tym wszystkim, co trochę trzęsie światem, który tak dobrze znamy. Rolę samorządu we Wrocławiu rozumiemy jako zwornik pomiędzy biznesem, akademią, usługami miejskimi. Chcemy uczyć się od praktyków, chcemy nowe technologie wprowadzać do życia samorządu, ale chcemy pamiętać przede wszystkim, że i za nowymi technologiami, i jako skutek ich działań stoją ludzie, tak samo mieszkańcy Wrocławia, jak i ci, którzy we Wrocławiu pracują i miasto odwiedzają. ABSL Summit w tym roku we Wrocławiu, co ogromnie cieszy. Wrocław jest przedsiębiorczy i nie tylko jest miejscem spotkań nauki z nauką, ale w tym roku w szczególności nauki z biznesem i to biznesem w wymiarze międzynarodowym. Jestem ogromnie dumna. Nie tylko fantastyczne panele z gośćmi międzynarodowymi, chociażby dzisiaj na scenie Nicole Alexander, professor of Columbia University, ale też i wielu niesamowitych przedsiębiorców i ludzi, którzy tworzą i kreują naszą gospodarkę. Tu trzeba być. Konferencje takie jak dzisiaj służą do inspiracji, do wymiany wiedzy, ale do kontaktów z kolegami i koleżankami po to, żebyśmy wspólnie razem mogli działać jeszcze bardziej efektywnie i promować tą branżę nie tylko w Polsce, ale przede wszystkim na świecie. Panie prezydencie, chyba mamy bardzo dobrą wiadomość do przekazania, prawda? Tak jest. Powiedzmy to razem. W przyszłym roku zapraszamy do Wrocławia. I będzie tutaj kolejna edycja ABSL Summit. Jestem szczęśliwy, że dzisiaj możemy to obiecać i czekamy na wszystkich w czerwcu 2027. Wrocław to doskonałe miejsce, bo to miejsce spotkań. Cieszę się, że tak wielu z nas, przedsiębiorców, ale też mieszkańców, doświadcza tego wyjątkowego wydarzenia. ABSL to nie tylko rozwój gospodarczy, ale to również przyszłość. O tej przyszłości porozmawiamy we Wrocławiu za rok.